Johan bung 4 cang 24 kan zoh a si len kan Bawipa Jesuh in Pathian cu thlarau a si i a biatu pawl in thlarau le thutak in an bia ding, tiah a ti. Pathian kan biaknak, Pathian kan remnak, Pathian kan sunlawih thangṭhatnak le kan zumnak hi thu le kaa lawng, boruak men lawng a si ding a si lo. Kan nun rori in a si a ṭul. Ṭongkam dang in kan rel a si len Pathian nung zumtu kan sinak lo le na sinak hi a tak rori in kan nun ah lo le na nun ah mi in an hmuh tengteng a ṭul. Ziangahtile a hmin men ih zumtu ti aw, nun ih hmuh ding um lo an tam tuk thlang. Nun tel loin Pathian hnaṭuan a theih, nain Pathian lungton a theih lo. Pathian cun kan tuahmi hnakin kan sinak taktak a thupiter sawn. Nun lem ih Pathian rian cu phurrit le mualphonak men a si. Taknak, thungaithlak suahnak tel lo, a hmin men ih Pathian theitu pawl in Pathian ih thawtnak le cahnak an tep ban dah lo. Pathian cun kan lenglam sakhuanak phaw hnakin kan sungril ih sinak ngaingai a zoh sawn. Curuangah Pathian nung biatu, riantu, thluntu le neitu na sinak kha zahpi hlah. Na nun rori in Pathian duhdawtnak phuang lang aw. Pathian ṭhatnak langsuakter aw. Na fehnak, na umnak le thlennak ih kipah na nun taktak in Pathian sunlawih aw. Zumtu na sinak kha na ṭongdan, na nungcang, na ziaza, na cangvaih, na umtlan, na hnipuan hruk, na ei le in, na tuah ṭheumi, na fehnak kip le na ziangkim ah langsuak in na nunnak ah mi in hmu seh. Na nun rori in Pathian fa na sinak langter aw. Na nun rori in Pathian na duhzia phuang lang aw. Asilen na nun ah mi in Jesuh an hmu maw? A takin na nunnak ah na langter zo maw? Tuini ah langter aw. Bawipa ih duhmi a si. Nun rori ih Thuthang ṭha a simtu, nun rori ih Pathian duhdawtnak phuang langtu hi kan leilung tlun in a ṭul thlang a si.